Это село Краснофлотское Ичкинского района. Но так его называют только на дорожных указателях и в официальных бумагах. Местные жители всех возрастов и национальностей называют его так, как его называли в старину крымские татары – Кайнаш. Краснофлотская. Кайнаш. Почему? Это старое название. Мы все привыкли к этому названию и часто говорим Кайнаш. Кайнаш. Почему? Не знаю. По жизни все, все от стариков перешло. Кайнаш да кайнаш. Все привыкли как-то Кайнаш, Кайнаш, везде вот звучит просто Кайнаш. Краснофлотское употребляется очень редко. Туристы могут Краснофлотское, а местные все называют Кайнаш. Родители переехали сюда в 90-е, и уже в те года все равно все называли Краснофлотское Кайнаш. Bu köyge keldik biz özümizniñ tuvğan köyümizge. Anam, babam bu köyden. Anam ayta edi, Qırımğa mıtlaq mında keleyik, balalar, özümizniñ köyümizge. Bu yerde bek yahşı, bek damlı suv. Bu ayta edi, daje takaya pogovorka degende şeyim, Qaynaşnı körsetken eki saray, suv degende Antaylı Qaynaşqa qaray. Antay köy, ekinci köy Qaynaştan soñ. Mında kelgenimen Qaynaş, Qaynaş deyler, eto nazvaniye, oruslar degendey, живет по сей день.